Ахтар саныыр дьонум дорооболорун. Эһиэхэ уоттаах сэрии толоонуттан суруйан эрэбин. Эһиги мин туспар долгуйумаҥ, доруобуйам этэҥҥэ. Эһиэхэ туох уларыйыы баар? Санаарҕааман, кыайыы күнэ сотору үүнүө. Мин хайаан да тыыннаах эргиллиэм. Оттон сэрии толоонугар өлөр түгэннээх буоллахпына, ол аата норуоппут дьолун, инники кэскилин туһугар тыыммын биэрбиппэр киэн туттуохтааххын. Хара дьайдаах сэриилэрин маалайын сиэртибэлэрэ, сэрии кэмигэр кыһалҕа үөһэ кыһалҕа көтөллөммүт, эрэй-муҥ эҥээрдэммит, тулуурдаах, уйаннара-хатаннара тургутуллан биллибит, сэрии иэдээнин, көһөрүллүү алдьархайын билбит, чугас урууларын сүтэрбит, үйэлээх хорсун быһыыны көрдөрбүт дьоммут сэргэбит барахсаттар. Тоҕус ыйдаах томороон тымныылыын күөн көрсөн, этэҥҥэ күөххэ үктэнии бу хас биирдии сахалыы санаалаах киһиэхэ улахан үөрүү. Ол да иһин өбүгэ саҕаттан сайын кэлиитин айхаллаан, үрүҥ тунах ыһыахтары ыһар үтүө үгэс олохтонноҕо. Урукку ыһыахтар кыһалҕалаах кыстыгы этэҥҥэ туорааһын үөрүүтүттэн ордук өрө көтөҕүүлээх, ордук дириҥ ис хоһоонноох буолаллара. Сүөһү-ас этэҥҥэ турдаҕына эрэ киһи хара буолалларын бигэтик өйдөөн, кыстыгы туоруур күөх быйаҥы өлгөмнүк сомсоору ыһыах күн ийэ айылҕаларыттан иэйэн-куойан туран көрдөһөллөрө. Үрдүкү айыыларын ааттаан, анаан-минээн аал уот нөҥүө айах туталлара. 1941 сыл сайын бэс ыйын сүүрбэтүөрт күнүгэр халыҥ хадаар үлэһит дьоно-сэргэтэ киэҥ сыһыыга ыһыахха мустубуттара. Күнүс ыһыах дьоно миитиҥҥэ тоҕуоруспуттарыгар дакылаатчык кыратык киирии тыллаан баран фашистскай Германия бэс ыйын 22 күнүгэр Сэбиэскэй Союзка сэриинэн саба түспүтүн туһунан иһитиннэрбитэ. Сэрии диэн сибигинэйи былаастаан уостан уоска бэриллэн сиккиэр тылга оҕустаран сыһыы устун сатараабыта. Ити курдук сут-кураан содулун солбуйа сэрии ыар сыллара ааҥнаабыттара. Партия Саха сиринээҕи обкомун уурааҕар сөп түбэһиннэрэн Чурапчылары балык хостонор үс хоту оройуоҥҥа Кэбээйигэ, Эдьигээҥҥэ, Булуҥҥа көһөрүү 1942 сыл атырдьах ыйын ортотуттан саҕаламмыта. Хадаар нэһилиэгин Кыһыл Кырыс холкуостан 49 хаһаайыстыба, 181 киһи, үһүс интернационал холкуостан Хеттон хаһаайыстыба 198 киһи төрөөбүт, үөскээбит алаастарыттан, оҥостубут, туттубут олохторуттан хаһан да харахтаан көрбөтөх сирдэригэр барарга күһэллибиттэрэ. Алаастарын барахсаттар айманыһа сыталлар, сатаҕай саньыһарын санатара, кэлтэгэй кэтэһэрин этэрэ, ньүүндэ дьиксинэрин билиннэрэрэ, сотуктай суохтуугун диирэ, холоҥсо хоргутарын билиннэрэрэ, умнуох умнумуох буолара, чубукаан чуҥкуйар этэ, дириҥ күөл ыардык тыынара, быда бырастыылаһа сытара. Быыкана быстарар туруктааҕа, сибэкки санааҕа ылларбыта. Көһөрүүгэ барааччылары өлүү-сүтүү, дойдуларыттан ыраата иликтэринэ Бэстээх биэрэгэр көрсүбүтэ. Мин балааха биһи сокуну хапаардым. Балааха күнүс хаалабыт, уонна ойууаттан мастарын, онтон матта хомуйабыт. Бэлэмниибит. Кыһын балаан булуҥа холбообуттар гэннэ холбуостар бааллар, отучча холбуос. Онно холбуоска чилиэнинэн киллэртээбиттэр. Ол иһин оннук эрэлбиттэр. Биһи биһи туматка интернационалга тумат иһин тиийэннэр Молотов холбуоска чахчы холбуон холбообуттар. Чурапчы улууһа уоттаах сэриигэ 1032 киһини, хоту көһөрүү содулугар 2 тыһыынча киһини сүтэрбитэ. Көһөрүллүү алдьархайа улуус сайдыытын 34 сыл кэннигэр тэппитэ. Халыҥ Хадаар үһүс интернационал холкуоһуттан 82 киһи, Кыһыл Кырыс холкуоһуттан 60 киһи букатыннаахтык ол дойдуга хаалбыттара. Муҥу муннуларынан тыыран муора кытылыгар тиийбиттэр, суолга айаҥҥа быстаран сутаакылар диэн сүрэхтэммиттэр. Аҥардас Чурапчы эрэ көрсүбүт, аата суох алдьархайа дэммэт, суох, сахалар бары бүттүүммүт, сүрэхпит оспот бааһа эбээт. Кырыктаах кыргыһыы уонна көһөрүү күчүмэҕэй сылларын мүччү түһэн, ахтылханнаах алаастарыгар төннүбүт дьоммут-сэргэбит утаппыттыы олохторун оҥостон барбыттара. Үрүҥ күөлбүт, тапталлаах бөһүөлэкпит чэчирии сайдарын туһугар күүстэрин харыстаабакка үлэлээбиттэрэ, халыҥ хадаарбыт албан аатын төнүннэрбиттэрэ. Кэлэр да кэмнэргэ, үүнэр да үйэлэргэ халыҥ хадаартан силистээхтэр удьуорбут утум ситимэ салҕана туруохтун. Маннык дьон туһугар ыарахан кэмнэр кэлбэтиннэр, маннык алдьатыылаах дьаһаллар хатыламматыннар. Хадарым түөлбэтин дьонноро, Дьол олох соргутун толоро, Элбиллэр кэхтэри билбэккэ, Ыал улуу туонатын тэнитэ, Үтүөкэн дойдубут улуукан туонабыт, Эн үнүй, эн улаат, үрдэтин үөрүүбүт, үтүөкэн дойдубут, улуукан туонабыт, эн үнүй, эн улаат, үрдэтин үөрүүбүт. Саҥа дьол күлүмэ элбэтин, Сарсыарда күн көрө дьоллоно, Олохпут уруйа улааттын, Хадарым эн атын аттана, Үтүөкэн дойдубут улуукан туонабыт, Эн үнүй, эн улаат, үрдэтин үөрүүбүт, Үтүөкэн дойдубут улуукан туонабыт, Эн үнүй, эн улаат, үрдэтин үөрүүбүт, үрдэтин үөрүүбүт.